Kolkata o Bangladesh ni dagiphang Anwarul azim notwi swngmwng kasai tongkha bono bwtharjakha hwnui wansuk tongkha dalbidal mohalni simi phiya ba abo notwi mungsabo proof kre Bangladesh ni sarastra montri bo koktwm pandaklai sakha Anwarul azim ni mangkwthwi mankha Kolkata bo pati mung notwi tabuk jora mungsabo proof kre ani thani sini aije pati mung notwi naijari tongkha aboni ulo saimanya sinai kahamke Bangladesh ni police saklaikha je salni simi bo kwmajak a salona bono bwtharjakha police ni salaimung bwtharmani ulo mangkwthwi no nori khibika te bini mobile ni location no twi bo swngmwng kasai tongkha barata phaimani salnai saltamni ulo no te mobile twi kok sai manliya nokni borok ni bwkhaktwi Bangladesh ni mintu ruto thangwi dibi tangnogo saklaikha MP ni logi tongnai Abdur Rauf saklaikha laithanai 11 May salmario Anwarul azim saknai rwjaknani bagwi barata thangmani phiya ba aboni ulo saltam lai thangkeno tei nokni borok bai kok ongliya apati munatwi Bangladesh ni montri bokrano saklaikha Bangladesh ni police ni bwkhaktwi saklaijakha Borohnagar thana amsayo Mondalpara lane ni tongnai Gopal Biswas ni nogo thangwi tongmani Anwarul azim satai klaio Dr. Phunungna bagwi no Kolkata bo phaimani bo 11 May ni diporo ongkhormani te kifili phaliya nogo aboni ulo 18 May thana bo thangwi misingdari khlaika Gopal Biswas Bangladesh ni police ni IGP saklaikha Kolkata police ni sebai no thansa ongwi samung khlai tongkha borok phiya ba tabuk phano mungsabo koktwm saklaiya kho Kolkata police ni bwkhaktwi te khaksa phasingke sarastra montri saklaikha Anwarul thwimani patimung abo kebo soike saimanya phiya ba new town amsani sanjiva garden ni thanani police bini mangkwthwi mankha hwnui bureau report koktwm